Ureuëng dermawan, mita nan bak ureuëng, Teungku meutuah nyang berbahagia. Pamer ibadah. Nyan ureuëng ria, pamer ibadah juga ahli-ahli penghuni neraka, menghalangi menjadi sifat orang yang soleh. Adak teuga that taibadat jeuet, adak teuga that tameurateb jeuet, adak teuga that taberzikir jeuet, apabila ingin pamer. Ata na tanyoe, Teungku. Na tapeubuet saboh buet, ka kalon buet kamoe, kalon ngon kamoe. Deuh hayeue tateupeubeuet tanyoe, bangga teuh. Nyan meunyoe hana ibi peunghargaan lé gob, beungéh teuh. Beungéh teuh. Hana ibi peunghargaan, tapeubuet meuseu bak meuseujid, tapeubuet bak buet gét dakala. Hana ibi peunghargaan, hana ipeugah oma nyoe buet droen, hana ipeugah sapeue. Beungéh teuh hana ibi pujian. Nyan model-model nyan, Teungku meutuah, juga menghalangi menjadi orang yang soleh. Jangan mimpi menjadi orang soleh apabila amal ibadah yang kita lakukan ingin pamer pada manusia. Yang kelima, sifat cela yang diajak oleh syaitan, yang diajak oleh hawa nafsu, yang menghalangi menjadi orang yang soleh, yaitu al-i'jabu, al-i'jabu fir ra'yi, bir ra'yi. Ta'ajub, bangga diri, merasa hayeue tanyoe ibadah. Hana lah laén. Merasa tanyoe hebat, tanyoe leubeh hebat daripada gob. Tanyoe na tajak meuseujid, i gob han ijak meuseujid, tanyoe merasa dot hebat lah. Bangga diri, Teungku meutuah. Nyan bangga diri, yaitu ta'ajub, merasa diri hebat juga, Teungku meutuah, penghalang menjadi orang-orang yang soleh. Nyang leubeh-leubeh na iduek sifeuet tinggi, kok bahaya. Nyang brat lom iduek saboh sifeuet bak teungku, bak ureuëng malém. Saboh sifeuet iduek bak ureuëng malém nyang paleng bahaya, hana akui malém gob. Lôn tuan ulang, nyang paleng bahaya peunyakét iduek bak sidroe ureuëng além, hana akui além gob, meuteuoh além that droe geuh. Nyan peunyakét apabila jiduek bak sidroe ureuëng além, hana akui além gob, nyan juga penghalang menjadi orang-orang yang soleh. Hana gét até, Teungku. Walaupun além that bak Allah, hana gét sagai-sagai, ya. Hana akui malém gob, padahai gob malém ih, tapi hana taakui lé tanyoe. Meuteuoh hayeue droe teulah tanyoe. Nyan kok bahaya. Lôn pernah lôn deungoe nyan bak tutoe haba Abu di Paloh Gadeng dan Abu di Blang Beuladeh. Peunyakét di antara peunyakét nyang paleng bahaya, iduek bak sidroe ureuëng malém atawa bak teungku, hana akui malém gob. Kok bahaya, Teungku. Deuh bak jih nyan, bak ureuëng malém nyan, hayeue droe geuh, hebat droe geuh. Padahai, Teungku meutuah, duek na keuhebatan geutanyoe geubri lé Allah Subhanahu wa Taala. Di atas langit ada langit. Hana hayeue tanyoe, Teungku.